Croeso mawr i chi, dwi'n gweld pobl yn dechrau ymuno hefo ni. Diolch yn fawr iawn i chi am ddod ato ni heno. A'r nos Wener, tywyll, gwlyb a gwyntog. Mis Tachwedd, pwy fysa'n credu. Ynde, bod ni wedi cyrraedd mis Tachwedd yn barod. Y rheswm mod i'n mwydro yn fama ydy cyn trosglwyddo'r awennau i Karen Owen. Dwi jyst eisiau gwneud yn siŵr bod pawb wedi cael digon o gyfle i'n cyrraedd ni. Mae'r rhifau wedi arafu, mae jyst iawn i 100% ohonych chi wedi dod i fewn sydd yn anhygoel. O'n i'n meddwl bod pawb wedi cael digon ar Zoom, ond na, dych chi yma yn gwmni ni, felly diolch o galon i chi. Alaw dwi, Alaw Griffiths o Barddas, a dwi'n mynd i ddeud dim mwy o eiriau byddwch chi falch iawn o glywed. Dwi'n mynd i ddiflannu yn llythrenol oddi ar y sgrin, a cwbl dwi'n mynd i wneud ydy croesawu Karen. Diolch. Noswaith dda i chi gyd yn lle bynnag ydych chi heno yma, a mae lle yn bwysig wrth i ni drafod y gyfrol sydd yn cael ei bwrw i'r byd gan gyhoeddiadau Barddas heno yma. Cymru mewn 100 cerdd, a mae llefydd a gwahanol lefydd yng Nghymru yn allweddol, nid dim ond i rannu llun a gair, ond hefyd i ddeud rhywbeth bach wrthon ni amdano ni'n hunan, amdano ni fel cenedl, amdan y beirdd sydd yn sgwennu amdan y cilcyn bach hwn o ddaear. Ac y fwy na hynny hefyd heno, am ddewis y golygydd y gyfrol Alan Llwyd o'r 100% o gerddi yna, yr 100% o lefydd yng Nghymru sydd yn deud rhywbeth bach wrthon ni ac amdan yn hiaith. A rhwng i waith o a gwaith y ffotografydd Iestyn Hughes o Aberystwyth, mi da ni yn pontio dwi yma am hyn y groes Dyffryn Nantlla. Mae Alan i lawr yn Nhreforys a mae Iestyn rwla yn y canol yn Aberystwyth na. Felly rhyngtha ni yn tri dros yr awr nesaf, mi fyddwn ni'n sôn am y gyfrol sydd ar gael gyda'r llaw, a mi fyddai yn rhoi manylion i chi tuag at y diwedd. Mae hi ar gael yn arbennig gan dir gwryd gan y siop honno. Mi fedrwch chi gysylltu fo nhw ar e-bost a mi roi'r manylion yna yn nes ymlaen. A mae yna gynnig arbennig hefyd bod tir gwryd yn mynd â llon bocs neu llon 2 neu 3 bocs o'r rhain draw at Alan Llwyd fory. Ac os ydych chi isio negas arbennig, os ydych chi isio un o'r cyfrola yn arbennig ar gyfer anrheg Nadolig, wedi harwyddo ac wedi i dynodi yn arbennig i rywun, ydych chi isio rhoi anrheg iddyn nhw, mae croeso i chi ofyn am y negas honno hefyd yn llawysgrifen Alan Llwyd ei hun. Felly mwy am hynny ar y diwedd, ond mwy i ddechrau fo'i am y gyfrol yma. Cyfrol hardd. Cyfrol sydd, fel da ni wedi wneud yn Gymraeg dros y blynyddoedd dwytha yma, yn uno geiriau, beirdd a llenorion hefo ffotograffa, ond nid jyst lluniau sydd yn deud i straeon eu hunan hefyd. A cyn i ni mynd ymlaen, mae eisiau diolch yn arbennig wrth gwrs i Alan Llwyd ac i Iestyn Hughes, ond yn mhellach na hynny, da ni'n diolch am waith Alaw Mai Edwards, golygydd creadigol Cyhoeddiadau Barddas. Da ni'n diolch am gefnogaeth Cyngor Llyfrau Cymru, ac da ni'n diolch i bob un yna chi sydd wedi troi fewn i'r sesiwn yma, i'r cyfarfod yma, boed o ar Zoom neu beidio dros yr awr nesaf yma. Mi gan ni sgwrs ymlaciol gobeithio, ond un fydd yn bwrw goleuni newydd ar y gyfrol yma. Dwi am droi ata chi ddechrau fo'i Alan. Sut deimlad ydi gweld y gyfrol yma wedi dod o'ch blaen chi yn eich llaw ar hyn o bryd? Wel, mae'n brofiad gwefreiddiol yn dweud y gwir. Mae'n gyfrol gain iawn. Mae lluniau ffotograffau Iestyn Hughes yn ardderchog, a mae'r gyfrol gyfuniad yn ffordd. Mae'r dylunio'n wych, dwi'n meddwl. Wedyn, dwi'n gwneud y gwaith golygu'r casglu, a mae'r ffotograffau'n wych. Mae yna 3 ohono ni Alaw Mai Edwards sy'n olygydd edrych dros popeth. Wedyn, mae yna fwy nag un yn y gyfrol yma, dwi'n teimlo, a mae'n ffrwyth cydweithio campus. Mae'n
dwi wrth fy modd yn ei gweld ti. Dyma math o gyfrol gwneud yn fy meddwl o'r cychwyn dweud gwir, ond am 50 cerdd, llawer o lyniau i fynd gyda'r cerddi, a wedyn o'n i'n meddwl sa'n beth da gael pytiau gwmpas y cerddi. Dan y ryddiaeth, dan y hanes, cerddi eraill. Mae yna un brif gerdd yn tynnu cerddi eraill ac ymateb, beirdd eraill, llenorion eraill. Chi'n cael rhyw ddarlun wedyn o le, chi'n gwybod? A mae'r lle yma mor wahanol, diwydiannol, gwledig, hanesyddol ac yn y blaen. Wedyn, i mi, weithio fyddwch chi lyfr yn eich meddwl, ydy'r llyfr sydd ar y diwedd y daith ddim yn union y fath, weithio mae well, dweud wir, a mae hon yn gyfrol sydd yn, wel, dwi wrth fy modd, dwi'n ddiolchgar i bawb sydd wedi cydweithio arni hi, achos mae'r ffrwyth terfynol yn bennig am trwyddol. Cerwch yn ôl wan ta, pan o gynnwch chi ddalen lan, a mae o gynnwch chi deitl cyfrol Cymru mewn hanner can cerdd. Be oedd yn eich meddwl chi gynta, pa gerddi yn pa lefydd oeddech chi eisiau cynnwys yn y gyfrol? Wel, i ddechrau mae yna hanes i'r gyfrol yma. Mi ddoth Mirion Davies Gwas Gomer ar y ffôn fi, cyn i Gwas Gomer benderfynu roi'r gorau i gyhoeddi. A mi oedd yn ei di fynd gwpl o lyfrau, mi gael ei ddeg ar y bron y cynnwys llyfrau. Wel, iawn ni. A nes i gynnig hon, a nes i gynnig llyfr arall am lofruddiaethau, fel ydy'r gelwch yn un o. A mi gyhoeddwyd hon yn gan Gomer yn y llyfrau olaf unrhyw coeddi, ond mi ges i banic wedyn yn bod yn mwynhau, mi oedd y cynnwys llyfrau pasio'r ddwy. A ni ar ganol 2 lyfr fel oedd hi. Ac o'n i'n ei chanol i ddyn wir. Ond beth bynnag, mi ges i gon amser i weithio ar hon, achos oedd y cyfnod trosglwyddo o Was Gomer i Barddas wedi cymryd dim bron amser. A dwi'n meddwl iawn, Barddas wedi derbyn i, wedi cael comisiwn, yn barod wrth gwrs gan y cynnwys llyfrau, ond dwi'n meddwl iawn, Barddas wedi gafael ynddi a wedi i chynhyrchu hi. Ond ar ran cerddi hynny, wel, o'n i eisiau cerddi oedd yn drawiadol yn nhw hunan, oedden nhw'n ddelweddol neu beth bynnag. O'n i eisiau cerddi ond dal naws lle yn bendant, a o'n i eisiau cerddi ond ddiddorol hefyd bod yna cysylltiad hanesyddol i'r cerddi. Ond yna dair ffon fesur yn ffordd, tri pheth, sef yr elfen ddaearyddol, sef lleoliad y lle a'r lle hunan a naws y lle, yr elfen hanesyddol, a'r elfen lenyddol. Felly nid lle fel beth ar ei ben ei hun sydd gynnwch chi, ond lle fel beth o'r holl gysylltiadau yma, chi'n gwybod? A mae'na gerdd ar y dechrau gan Bobby Jones, pan mae'n meddwl am le, mae'n meddwl am berson, chi'n gwybod? Hynny di, mae Gwynall draw yna, ar Llwen, chi'n gwybod? Rhydd Parry Williams, ac yn y blaen. Da chi'n cysylltu personau a lle, Waldorf a'r Preseli ac yn y blaen. Felly, oedd yr elfen yna, o'n eisiau 2 elfen yna i mewn. Wedyn, dim ond meddwl yna rein ymhen, wrth gwrs, chwyn gyntaf, wedyn darllen wedyn. A yn wreiddiol, o'n eisiau 100 o gerddi, mi oedd yna'n ormod i gwir, o ran cynnyrchu'r gyfrol, so o'n ddrud iawn. A sy'n fwy o feir wedi bod i mewn wedyn, ond dim ond, o'na rei yn amlwg, o'na rei gerddi Parry Williams, Gwyn Thomas, i mewn, ond o'n i'n eisiau hen bethau i gyd, achos mor wych a maen nhw'n bwysig iawn. O'n eisiau elfen o ffresni hefyd, fel bod o'n gyfuned 2 beth. A dwi'n gyrwyd i weithio i'r ddim. Ond rhaid ar rei pethau ni'n meddwl, fel Ystod Fflir, T. Gwyn Jones, Tynigadau Parry Williams ac yn y blaen. Ie, so wedi gallu peidio mynd i Landdeuniolen efo Dyfwyddiad Gruffydd. Ie. Er enghraifft, yn y gyfrol yma san. Na chwaith hepgor llun eich cerdd chi i lun. Ie. A da chi'n gweithio yn eitha rhesymegol, da chi'n cychwyn yn Sir Fôn ac yn gweithio ar i lawr drwy Gymru. Ac o'n i'n meddwl, mae hwnna yn gweithio, dydwch os fysa rhywun isio defnyddio'r gyfrol yma a penderfynu reit 50 o gerddi, 50 o lefydd. Mi allwch wneud un bob penwythnos a fyddwn nhw wedi llenwi'r flwyddyn nesaf. Yn union. Hefyd i fynd iddyn nhw. Mae'n gyfrol ddefnyddiol gobeithio hefyd ydy. Ie, yn union. Wedyn mae'r map o wych yn y llaw. Syniad Alan Mai oedd hwn, mae o'n gweithio i'r dim. Mae'r map ddiddorol o'n hun achos o'n i yn trio cynrychioli Cymru gyd o'r
ni'n dechrau'n Llanfair yng Nghornwy, Cerdd Elis y Morgan, reit ar y brig fyna, a ni eisiau gorffen reit ar y gwylod fyna. Felly, mae yna glwstwr o gerddi o gwmpas Sir Fôn a Sir Narfon, Arfon, Llun ac yn y blaen, sy'n adlewyrchu, wrth gwrs, cryfder yr iaith yna. Mae'n chdi bach yn denat i'r canol, ond at ei gilydd, bod y peth yn gweithio. Trwy hynny di, bod y gyfrol yn cynrychioli Cymru i gyd, felly. Ie. A be ydi o dwch am feirdd ac enwa llefydd a bod ni'n gallu bod ychydig bach yn romantus weithiau dydan efo enwa llefydd a fysa rhai pobl yn dweud mae beirdd sydd wedi cadw yr enwa llefydd na'n fyw. Mae'r ddau beth yn wir dydi? Ydy, dwi'n meddwl, wel, mae gymaint o, mae'n yr amans fydd chi'n dweud beth i leoedd, mae'r rhaid lle mae'n har, mae'n rhaid erwin iawn, mae'n rhaid llefydd garw. Noeth, mae gan rhaid hyn i'r rhamans hefyd. Ond ewch trwy hanes, mae cerddi am leoedd wedi bod yn y Gymraeg erioed yn dyn nhw. Moliant Dimbych Pysgod yn enghraifft. Hwna'n gerdd gynnar iawn. A cherdd, mae yna ddwy cerdd yma sy'n gerdd am leoedd, a di'r lleoedd ddim yn bod erbyn hyn, beth bynnag. Sef Coedlyn Cynon, y gerdd hysbys, a hefyd Capel Celyn, can nesaf Wyn Jones i Capel Celyn. Felly mae hwnna'n rhywbeth iawn, ond hefyd mae'r beirdd wedi dal y lle'n fyw. A ni'n meddwl am Coedlyn Cynon, lle wedi diflannu'n llwyr, oherwydd diwydiant, llosgi'r coed i gynrychu siarcol ac yn y blaen, yn gynnar iawn. Cerdd werdd gynnar ni'n alw honno, achos mae'r bardd yn melltithio'r diwydianwyr a'r cyfalafwyr mae o Loegr. A mae o'n cyfeirio yn ffiaidd gan y dirmygus o'n nhw. Ond mae honno'n gerdd lle yn bendant, achos mae'n disgrifio'r lle mor fanwl. Ac fel oedd cariadon yn mynd yno, fel oedd yr anifeiliaid yno, fel oedd y bobl arherw yn mynd yno i guddio ac yn y blaen, ac y gyfraith. Felly wedi dal y lle i'r dim, a di'r lle ddim yn bodoli. Felly mae yna elfennau gwahanol iawn i'r lleoedd yma yn teimlo. A beth am eich hoff le chi, Alan? Wel, dwi'n gwybod. Mae gan y geri Ben Llun a Ffordd Ceiriad yn fan o Dres Mehens Plentyndod, a dwi'n eistedd yr rhamantau ym Mhenni, mae y lle hwnnw, ar yn rhoi'n fardd bod bwrpas, achos ni'n mynd yna i grwydro a moria, a mae'n fy hun, gwrando ar y môr, a wedyn ni'n adrodd yn y gaeaf neu arall yna. A ni'n brysyn yr haf, ond yn y gaeaf yn un o'r ffilm yna, adrodd yng Ngherdydd y Môr, a wedyn ni'n gwneud llithfa barod yma, a ni'n clapio dilog yn y blaen. Hyfryd iawn. Felly, draw fanna, wrth gwrs, lle arall dwi'n hoff iawn ohono, a Cerdd dwi'n hoff iawn ohono, ydy y pensef hwn, gan Dafydd Rowlands. Dyna Gwm Tawe, wel, ni'n mynd o ffrindiau da yng Nghwm Tawe. Yn anffodus wedi colli dain weddol ddiweddar. A wedyn dwi'n hoff iawn o Bontadawe hefyd, yr ardal yna, chi'n gwybod? A hefyd mae'n gysylltiad oedd Gwenallt yn dod o Bontadawe, yr Allwen, a mae gen i gofiant iddo fo. A mi oedd Kate Roberts yn gweithio yn athrawes yn Sylwera. Mae'n gysylltiad llenyddol o fanna i mi hefyd, ar lleoedd, a chysylltiad personol lenyddol, achos wedi llun o cofiant i'r ddau ohonyn nhw, a wedi taw gwaith nifer o feddau eraill, wrth gwrs. A dyna, da chi'n neud hefyd drwy'r gyfrol yma, nid llun a cherdd un person ydy, ond da chi'n rhoi y cefndir a da chi'n deud pa mor arwyddocaol a faint o ran o'n hanes ni gyd ydy'r llefydd yma. A mae hwnna rhywbeth sydd ddim yn digwydd pan mae pobl yn astudio cerddi mewn ysgolion ac ati, ond da chi'n llenwi'r bylcha mewn ffordd ydych, dweud pam mae'r lle yma'n bwysig. Yn union. Pam bwysig i cofio nhw, dach chi'n? Ie, chi'n meddwl am gerdd Owen Llandiniolend, dwi'n ffydd cerdd enwog wrth gwrs. Ond honno di'r brif gerdd, a wedyn mwynhau chi gerdd wedyn Alun Llwyd Williams i'r Owen. A mi Alun Llwyd Williams yn myfyriwr i Dyfryd Griffith. Nwch chi gerdd Brean Martin Davies wedyn, so dyna fo Bobby Jones, yn mynd i chwilio am fedd Dyfryd Griffith, mynd i'n dod hyd i'r lle. Wedyn yna brif gerdd sy'n casglu cerddi ar ei llai chwmpas i fel petai. A wedyn mae hwnna'n gweithio yn y llyfr. Ac o'n i hefyd yn hoffi'r syniad o reid darna o ryddiaeth am y lle. Wedyn ydych chi'n cael
sawl golwg ar yr un lle hwnnw trwy'r beirdd a trwy'r llenorion hefyd. O hwnna'n bwysig iawn. Wy'n teimlo, mae'r peth i gweithio ar ymwneud, ond ni'n gorfod dweud mae'r ffotograffau a mae'r dylunio wedi bod yn wych iawn iawn. Ie, dyma gerdd Alan Llwyd Williams, taith letir Ios. Mae hon yn dal nawr lle. Dych chi'n mynd i allan hon? Ie, sy'n syniad da. I chan yr Eos heno'n siŵr mewn nos i'r awog. Dirgelwch yw sut y mensodd y cantor llwyd erioed, yw hafau anhygoel gynt, a'r dro mor bell o'r coed, gwastadol, mor agos at nefoedd welw i'r eithog. 800 troedfedd bryd dechreu'r eira lynu, daw'r nos yn olau. Hyd y cloddiau gwyn sglefria lampau mawr y car yn ysmwydd, ond gwychia'r olwynion gochel, a'r afon a throi'n garcus wrth y groesffordd uchel. Rhythwn ond deiaren gyfeiriedig ar y burdeb bydysawd y ffriddoedd istaw. Llithral lludiardau, caeedig heibio un i un, a llenellau llwyd beidi a bwthyn yn bwrw cwsg i'w ceideb. Tywyll didrydar yw'r llwyn, gwarchodol ar ail y bryn, ond trwy'r lludiars gwahoddus olaf, disgleiria'r lawnt, yn llain ddiwychnu ac yn ffurfia'r y tu hwnt, yn gyfandir goddefgar o'r goresgyniad gwyn. Pan saif y modur wrth y porth, pan agorir y drws, teflu'r mydandod llethol yr eira yn ôl i'r nos, gan leisiau'r croeso, a chan barabl siriol y tân, a golau'r gwmniaeth a'r eilwyd hafoti'r gan. Mae'n gysylltiadau hanesyddol fan hyn eto lletyr Ios. Mae'n rhoi Dr Emyr Wyn Jones, Emyr Feddig, yr Eisteddfodwr, a'i briod Enid Wyn Jones yn byw. A wedyn mi oedd Enid Wyn Jones yn chwaer i Alan Llwyd Williams. A mynd ymlaen o'r cysylltiadau, mae yna englyn gen Geraint Bowen cof am Enid Wyn Jones, fe farw wrth deithio mewn awyren, wrth deithio nôl i Gymru o rywled, mae'n cofio ble ar y bryd. A mae hwnna'n englyn rhwng dŵr ar eangderau, lle nid oes llain o dir na blodau, dringais yn lleidr o angau, y diawl a gwahanu dau. Mae'r englyn yna'n perthyn i'n gyrchol i lletyr Ios. Mae'n math yna'n gysylltiadau. Ie, dyna sy'n mae fod i weithio, dyd y gwir. Dyna di cof cenedl, de. Dyna di'r hanner geiriau mae gyd. A cyn i ni adael Llanddyn Owen, hefyd, sôn am Llanddyn Owen a W.J. Gruffydd o fanna, so ni'n cydod â Iestyn Hughes i mewn i'r sgwrs o fan hyn. Mae gennych chi un o'ch lluniau mwyaf trawiadol yn y marn ni, yn y gyfrol mae Iestyn, ydy y llun o ddwy garagfedd yn mynwant Llanddyn Owen. Nid o'r Owen ei hun mae'r llun, ond y ddwy garagfedd mae'n fel tasa nhw yn osio at ei gilydd ac yn pwyso naiff ar ysgwydd y llall. Felly. Os a stori fwy na hynny tu ôl i'r llun yna, Iestyn? Dwi'n ei mys na stori, ond oedd hi'n ddwrnod glyb iawn diflas pan ar ei gyrraedd yr eglwys. Ac wrth gwrs mae'r rhan fwyaf o'r lluniau yn y gyfrol mae wedi tynnu yn ystod y cyfnod clo. Wedyn, os nid clo o lia y cyfnod lle mae yna rwystredigaethau mawr a eglwysi di cael ac yn y blaen. Felly, y peth cyntaf oedd yr Owen. So yna sawl Owen yna. Nes i benderfynu canolbwyntio ar yr Owen oedd wedi hollti. Achos o'n i'n meddwl, mae'r cyflwr, mae'n wir ddrwg gen i os rhywun o Llanddyn Owen yn gwrando heno, ond oedd yna dipyn o gyflwr ar y fynwent. Oedd y glaswellt yn uchel ofnadwy ac yn y blaen. Ac o'n i'n meddwl, mae yna newid mawr wedi digwydd ar sgwennu'r gerdd yma. Tydi'r Owen ddim yn gadarn bellach, mae'n gwiro. Wedyn wrth symud ymlaen dipyn bach, dyna lle oedd y cerrig beddi yma wedi gwiro hefyd, ac un yn gorwedd yn pwyso ar ysgwydd y llall. Ac oeddwn i'n meddwl, ia, dyna chi, ella bod y gymdeithas oedd yn cael ei disgrifio yn y gerdd wreiddiol wedi altro, ond mae'r pobl yn dal yna, mae'r pobl yn dal i bwyso ar ei gilydd, felly hyd yn oed yn ei marwolaeth, felly mae rhywun yn dibynnu ar rhywun arall yn y presennol a hefyd yn y gorffennol. A dyna i chi, mae'r llun y cerrig beddi yna i fyny rwan.
Lucas mod i wedi mynd â newid dillad efo fi, achos bydd yn dod o'na. Wel, soniwch ychydig bach, ond fedrwch chi'm trefnu, yn aml fedrwch chi'm trefnu llun fel la ymlaen llaw os da chi rioed i bod yn rhywle o blaen. Ond sut da chi yn mynd ati pan da chi'n cael rhestr o lefydd, os na fel la digwyddodd i, rhestr o lefydd, dyma'r cerddi, da chi'n darllen y cerddi, ta sut da chi'n neud o Iestyn, da chi'n cyrraedd yna a gweld sut da chi'n teimlo, neu sut da chi'n mynd ag yn dal enaid y lle yna? Wel, yn ddefnyddiol ofnadwy, tro hyn, dim jyst rhestr o gerddi o gen i a lleoliadau, ond hefyd drafft cyntaf, felly fel petai, dim cyntaf, ond drafft o'r cynnwys y llyfr. Felly mae yna gymaint mwy na jyst y cerddi unigol yn y llyfr yma, fedra ddim pwysleisio hynna yn ormodol. Wedyn, be mae hynny'n gadael i chi wneud wrth fynd i drio dehongli y lle neu'r gerdd, neu'r awyrgylch y peth, ydy, mae yna ddigon o gig a cnawd yna i chi ffendio rhywbeth neu ffitio. Felly oedd hynna'n beth grymus iawn i allu fynd efo fi yn fy mhen wrth deithio o gwmpas. O ran y tywydd, wel, mae'n gweithio dwy ffordd. Allai gyfeirio at dy gerdd di, Karen, sef bwgan llyn o'n lle. Marian wraig wedi bod efo fi ar y teithio yma, a gaethon ni at y llyn, a oeddwn ni'n methu mynd at y lleoliad, achos o'na giat fawr yna, weiran bigog drosto fo, private, keep out, bang bang. Is i rownd y llyn wedyn, a gofyn i ryw bobl, please gael mynd i'ch cael chi, pan bych eisiau mynd i'n cael? Neu'n hytrach, what do you want to do there? Ac yn y blaen, a mi ath rhan fwyaf o'r diwrnod yn trio cael llun, ond oedd hi'n braf. Is i rownd ochr arall y llyn, ac is i ddyn oeddwn i'n meddwl fydda'n gwneud, llun hollol haniaethol o frwyn yn tyfu pen pella'r llyn. Ond wedyn oeddwn i'n teimlo, na, nid dyna di dyffryn o'n lle. Dim dyna di dyffryn o'n lle i. Mae gen i deulu yna. Dwi wedi clywed Karen yn siarad. Na, dydy hwn ddim yn dal naws Karen Owen, heb sôn am y gerdd y bwgan yma. Felly dwi eisiau mynd yn ôl ac yn ôl yna, a crwydro trwy'r chwareli, trwy'r Dorothea ac yn y blaen Motel y Sarn i fyny am y fron. Ond oedd y tywydd yn rhy wael. Felly oedd rhaid fi fynd eto, a wneud hyn eto, felly, nes bod y tywydd hanner ffordd, a mae'r llun sydd gen i yn llun cyfansawdd o tua 12 neu 15 o lyniau wedi hasio at ei gilydd mwyn cael dyffryn lle i gyd yna felly. Felly, beth sydd gennych chi ar y dde y llun ydy y lôn sydd yn mynd heibio un o'r hen chwareli yn y fron, a wedyn i lawr am y pylla Dorothea, a wedyn yn y chwith mae'r llyn tywyll, a beth uwch ben y llyn mae gennych chi'r bwgan gwahanol, sef y chwareli llechi, pen yr orsedd ac yn y blaen, i'r chwith. Ac o'n i'n meddwl, na, dyna di'r llun dwi angen. Dio ddim yn rhyf y gyffiol, ond dio ddim yn rhy ola a hapus a awyr las chwaith. Ie, mae hwnna'n rhyw fath o ddelwedd. Pidiwch â bodloni ar y bwnsiad o frwyn. Cerwch a chwilio am yr olygfa arall. Beth am y tywydd? O'na lyniau gynnwch chi'n eich pen a byddwch chi'n meddwl, sa hwnna'n drawiadol ar ddiwrnod braf, a bod chi wedi gorfod newid eich cynlluniau'n llwyr neu mynd yn ôl eto i ail wneud ambell i lun. Dwi wedi bod yn ôl ac yn ôl. Be oedd rhaid i fi wneud ar y dechrau oedd gweld beth sydd gen i'n barod, achos mae'r amser yn fyr i wneud hyn. Am 2 fis cyntaf o petai, o'n i'n cael gadael y tŷ, neu gadael yr ardd. Wedyn gawson ni fynd 5 milltir ac yn blaen, ydych chi'n cofio fel oedd pethau. Felly, oedd yr amser pan oedd na dywydd hanner call i allu tynnu lluniau yn weddol fyr. Felly, oedd gen i stoc o lyniau. Dyna o'n i'n neud i ddechrau mynd trwy'r hynna. Mae yna nifer ohonyn nhw, dyn nhw'n hen lyniau, ond mae nhw y lluniau gorau sydd gen i o'r llefydd. Be nes i wedyn o trio mynd i bob man heblaw yn esentli i drio cael lluniau newydd. Ond y peth oedd rhaid fi droi yn ôl at rhai o'r hen lyniau, achos nhw'n gymaint gwell ac yn ffitio'n well. Ac o ran
costau, a tanwydd a bob dim. Dwi wedi bodloni ar hynna, dwi'n falch mod i wedi cadw nhw mewn. Hefo rhai pethau fel yn Pen Llŷn, oedden ni wir eisiau cael tywydd braf. So i nôl ac yn ôl i'r gogledd. Ac be oedd gen i fanna, ddim gymaint y tywydd, ond dwi'n eisiau cael y naws ydych chi'n cael ar y gorllewin. Felly mewn ambell i le fel Llanwyn, yma oforau gwynt a nos yn llythrenol, yn trio cael y gwahanol fath o liw yn y llun. Dim cweit y tywydd efallai, ond ia, cymyla, lle mae'r cymyla. Hefo rhai llefydd eraill, wel, dyma chi, mae Llanwyn yna. O ran hawster efo Llanwyn, oedd ddim bod rhywun am oriau yna'n disgwyl i'r hael symud, ond bod yna gymaint o ffotograffwyr eraill yn troi fyny, ac yn plopio i offer o flaen, reit o flaen rhywun. Ac wedyn oedd gennych chi gariadon yn dod a posio. So bob tro oedd ni eisiau tynnu llun, oedd rhywun yn cerdded i mewn iddo. So dim jyst y tywydd oedd yn ymhoeni fi weithio, ond pobl. Trio cael lluniau heb bobl. Fel arfer, dwi eisiau cael pobl yn y lluniau, ond mae'r byd wedi newid, a di ddim yn beth cymeradwy'n bellach i cael pobl yn y lluniau, ydych chi'n gofod cael eu caniatad nhw ac yn y blaen. Ie, so yna bob math o resymau am Wel, cyn i ni adael Llanddwyn y fanna, mae'n werth sôn, mae gennym ni ddau gyfraniad yn ystod y sesiwn yma heddiw yma, gan ddau o feirdd y gyfrol. A y bardd sydd wedi sgwennu a wedi chynnwys yn y gyfrol yn sôn am Llanddwyn ydy y prif lenor Anes Glyn, enillydd yr englyn a'r cywydd yn y Steddfod Genedlaethol hefyd, ond dwi'n meddwl bod o'n gyfle i ni fan hyn ac yn addas iawn cyn bod ni'n gadael Llanddwyn a sôn am y lle yna yn y gorllewin. Bod ni'n gweld fideo Anes Glyn a hitha yn llefaru i cherdd yn y fan a'r lle. Anes Glyn a Llanddwyn. Llanddwyn. Blas cusan, tonnau'n anwes ar dyddiau'n hir, daw ddoe nes. Rhwng bodiau, gronynau'n hel a rhywun ar yr awel yn mwmia'n can. Murmur cwch a rwyfa drwy'r arafwch, ac ar ail ddwyn y twyni, un a wyr ei chyddfan hi. Na, nid tirlun yn unig yw'r man lle bu'n chwarae mig. Lle ynddi yw traeth Llanddwyn. Ei môn gynt, a'i mannau gwyn. Lle ynddi ydyw Llanddwyn. Gwych o lines, de, gwych o lines. Cyn gorffan y darn bach yma, Iestyn, oedd Alan yn sôn gyna am y llefydd sydd ddim yn bod bellach. Sut mae tynnu llun o'r hynny? Wel, mae'r ardal yn bod, felly y peth cyntaf oedd ymweld â'r ardal. Ac doedd y tywydd ddim o'n mhlaid i, o'n i'n meddwl mod i wedi cael llun oedd yn cwmpasu coed Cynon. Sef, oedd hi'n fachlyd melyn iawn, ac oedd yna un goeden yn sefyll yn ember y machlyd, ac oedd hynna uwch ben Merthyr. Ond oeddwn i'n meddwl, na, mae eisiau rhywbeth mwy na hyn. A felly, iawn siwr na cwpl o ddyddiau o gwmpas De Cymru, yn benodol i drio cael llun bydda'n ffitio hefo'r gerdd yna. Ac bob math o wahanol lefydd, a wedyn cyrraedd, o'n eisiau gweld glofar tŵr. O'n i'n meddwl bydda hwnna'n ffitio, erbyn hyn, mae glofar tŵr yn zip-wire. Mae'n ymestyn dros yr hen lyn, y llyn mawr sydd yna, lle mae'n darganfod bob math o arteffactau o'r cynwysoedd. So lle diddorol iawn, a gwrthyrru heibio i fyny ffordd yna, dyna lle nes i stopio mewn lle peryg iawn. Mae'n rhaid i fi ddweud, ond dyna'n llawer o traffig, diolch byth, oherwydd bod hi'n gyfnod clo. Ac dyna be welis i oedd glofar tŵr,
coedwig, efo peiriant mawr yn torri coed I lawr ac yn y blaen. Ac y teimlad o'r folef ges I pan welis i'r llun yna, bod o'n ffitio yn berffaith yn y cyd-destun modern I beth oedd y gerdd yn dweud pryd hynny. Os pethau'n symud ymlaen, diwydiant yn dŵad ac yn newid y tirwedd, ac yn zipwire yn denu pobl I mewn, pobl wahanol. O'n i'n falch iawn o hwnna. A wedyn, erbyn cyrraedd y top, mynydd y Rhigos, ac edrych I lawr, oedd yna rhywbeth arall yn anisgwyl I. Rhywbeth hollol anisgwyl, sef ar ochr mynydd Rhigos, mae yna gofebau, fel beddau bach, croesau, mae rhai o'n nhw, wel, y gair Saesneg ydi taci, mae nhw'n, na I ddim rhoi llun o'r hynna I mewn oherwydd, oeddwn i'n hoffi gweld nhw na I ddweud y gwir. Dwi'n meddwl bod nhw'n amharddu'r lle, ond eto dwi'n deall yn iawn pan bod rhywun yn dydwch teulu llwch yna ac yn y blaen. Ond ydych chi'n gwybod y math o beth sydd gen I, ardal wedi cau ffwrdd ac yn llawn o toi teganau a hyn a llall. Felly, dwi wedi jyst tynnu un llun bach arall o cwpl o'r croesa sydd yna yn edrych I lawr ar y goedwig, felly, sydd yn awgrymu rhywbeth arall o bod y goedwig yn lladd y bobl gynhenid fel petai, neu'n disodli nhw. Ac dyma chi'r llun ar y sgrin rwan. Hwn di un o'n hoff lyniau fi yn y llyfr. A dwi'n gwybod ein gallu symud ymlaen i'r dudalen nesaf. Ond os ddim ots, mi welwn ni ar rhywbeth bach yn cweit yn gweithio yn hwnna. Ond felly cyfuniad o ddau lun yn trio dweud mwy na heb yr un peth. Ond ydych chi angen y ddau lun I dweud stori, dwi'n meddwl. Ac oedd hi'n anodd gwybod be arall I roi mewn, oedd yn eisiau diffinio'r ardal. Ac efallai bod nhw'n rhy debyg, ond eto maen nhw'n complementio I gilydd. Alan, da chi wedi sôn, da chi wedi crybwyll tir Parry Williams yn gynharach yn y sgwrs yma. A mae Iestyn yn fanna'n sôn am bobl yn mynd a dod a trio peidio cynnwys pobl yn y llun a bod chi'n cyffwrdd ar rhywbeth sydd yn fwy oesol na ni'n mynd a dod. Ydych chi'n meddwl bod llefydd yn cofio? Mae gen I ryw ddamcaniaeth bach sydd, ydych chi'n fath o T.H. Parry Williams yn sôn bod crawc y gigfran, bod na gryf, pan da ni'n mynd a dod, bod y llefydd ma'n rhyw fath o gofio. Dych chi'n mynd mor bell hynna, dwch? Dwi'n credu bod bod ni yna o hir rhyw ffordd, bod ni yn gadael rhywbeth ar ôl. Yn y lle yma sydd wedi'n golygu cymaint I ni. Drist iawn yn feddwl bod chi wedi byw mewn am hir iawn ydi, ac yn y blaen, a bod dim ohonoch chi yno. Chi'n bo? Mae gen I ffrind sy'n ysbrydegydd, a chi wedi, mae bardd sy'n goeddi lyfr o, Elwyn Edwards, a mae'r bobl yn dal I fod yn ei hen gynefin. Maen nhw'n mynd i'r tai, bryd nhw'n arfer byw ac yn y blaen. Felly mae yna rhywbeth ohono ni'n aros, dwi'n meddwl. Yn sicr mae barddoniaeth a cherddi yn cadw pethau'n fyw, fel lluniau gwych na'n coed Glyn Cynnon. Mae coed Glyn Cynnon yn fyw iawn o hyd rwsyd, achos mae'r bardd I ddisgrifio'r lle mor fanwl, a mae ddicter o mor gryf yn y cerdd, chi'n gallu gweld bod y lle'n golygu llawer iawn iddo fo. Felly, mewn ffordd, mae lleoedd yn newid yn nhw. Mae nhw'n adeiladau yn cael ei dymchwel, adeiladau yn cael ei codi, mae'r môr yn ydyr tir ac yn y blaen. Mae lleoedd, di lleoedd ddim yn sefydlog ydyn nhw. Mae'r lleoedd I hunan felly, ond eto nhw'n newid trwy'r amser. Felly, mae I gyd yn amser yn ddi. Fel Melin Sefin, le arall, y gallwn ni fod wedi chynnwys. Nes I yna mewn ffrind I mi, o gwmpas y lleoedd hanesyddol yn Sir Benfro. A hwnnw'n diddorol tu hwns, a mae ni'n pwlleri hefyd. A chi sôn gyda pa gerddi, wel, ond y rei cerddi o'n i'n teimlo bod rhaid o'n hwnna o'r cychwyn. Pwlleri, mae'n gerd mor enwog. Rhai o gerddi Gwyn Thomas, Creigiau Aberdaron Cynnan, mae hwnna mor dramatig, a chi'n gweld y tywydd Gerwyn ac yn y blaen. Felly mi o'n gerddi, rai yna, wel, oedden nhw lawr o'r cychwyn cyntaf.
A wedyn oedd hyn o'r pennill, 4 llinell heddwyn, atgo, oedd yna lot i ddweud am y pennill bach yna. A mae yna stori fawr o gwmpas y pennill bach yna. A'r stori wedi bod y bardd yna wedi marw ymhell bell o gwm prysor, o'i gynefin, achos amgylchiadau hanesyddol. Felly, mae popeth yn gysylltiedig, wedyn, efo atgo heddwyn, eisiau rôl y gerdd i hunan. Rheswm gwreiddiol, mae J.J. Williams wedi newid y gerdd ac yn y blaen, a chydig bach o hanes heddwyn. Bod hanes heddwyn yn gyfarwydd iawn byd heddiw, oedd o'n angenrheidiol i ddweud hynny yn y gyfrol, ni'n teimlo. A hwnna hefyd yn llun trawiadol iawn, dwi'n teimlo. Mae'r awyr yn fanna, dydy, yn siarad cyfrola. A bod y geiriau yn yr awyr wedi cael ei gosod, a y dylunio wedyn yn glyfar iawn yn gosod y geiriau yn yr awyr. Ie, yn union. Ydy, mae'n wych. Beth yn haro fi, diolch i'r dylunio yma hynny. Mae rhaid talu clod i'r dylunio. Achos weithiau mae'r dylunio wedi gweld pethau dwi ddim. Ac yn fanna, mae lleiad borffor bron a bod y lliw yr awyr. Ond y rheswm yn wedi tynnu'r llun yna oherwydd y defaid ar wyn. Ond mae yna un peth sydd gan Alan Llwyd yn y gyfrol yma sydd yn haro fi bob tro. Yw'r dyfyniad bach, ddim yn allan o'i gyd, ond mae'n berthnasol. Sef, na ni oedd y brofeddianwyr gan T.H. Parry Williams. So mae'n disgrifio ei hun fel bachgen yn mynd o gwmpas y chwareli ac yn cael ei ddwrdio ac yn y blaen yn fodd piar lle, yn nhw, na ni, ein bro ni ydoedd hi, na ni oedd y brodorion, na ni. A beth dwi'n gweld efo'r gyfrol yma ydy, mae'n creu Cymru fel na ni bia Cymru. Felly, y tirwedd diwylliannol, y tirwedd go iawn ac yn y blaen. A mae'r dyfyniad yna i fi yn crisialu be mae'r llyfr yma'n neud i fi yn personol. Sori. Mae o'n dod â ni mewn cylch, dydy gwir, achos am y cysylltiadau amlwg chi fo llun, Alan, a gymaint o sôn dyddi yma pwy sy'n bia rhanna o Gymru, pwy sy'n prynu rhanna o Gymru, a bod y pandemig mae gyd wedi dod â pobl na nath oed feddwl am feddiannu gorllewin yn gwlad ni, ond erbyn hyn maen nhw'n gallu gweithio o gartra, maen nhw'n gallu dŵad i ganol cefn gwlad Cymru i fyw. Mae yna gymaint o bethau lle da ni yn colli gafal ar y llefydd yma. A weithio, mae o werth jyst sefyll yn ôl a dweud, wel, gwrandwch, mae yna fwy na rwan yn hynny gyd. Mi da ni yma ys gymaint amser, na dros amser ydyn ni yma, ond mae yna gymaint ohona ni yn y dirwedd, does? Wel, mae'r gorffennol yn holl bwysig, mae'r cof yn holl bwysig. Dyna un madref yma, llyfr fel hyn, yn ni'n neud gobeithio, ydy cadw'r cof, cynnal y cof, achos nid heddiw, da ni'n byw heddiw, ond yn tu ôl i ni'n byw heddiw. Yna ganrifoedd yn does. Yna ganrifoedd gynganeddu, da ni wedi mabwysiadu hynny, da ni wedi cael yr iaith, mae'n ddilyniant, mae'n barhad. Os collwch chi'r parhad yna, wel, hwnna bydd o. Hynny di, nes i gwpled o'n ddiweddar rwan. Tri pheth a'n clyman brethwaith, ein tir, ein cof hir, a'n hiaith. A mae'r tir yn y gyfrol yma. Mae'r tair elfen yna yn hanfodol, dwi'n meddwl. Mae un o'r hyn yn torri neu'n mynd, ac yn chi drwbl, dwi'n meddwl. A mae'n dod â ni eto'n grwn i gyfraniad yr athro a'r Prifardd Tudur Halam i gerdd o yn y gyfrol Aberedw a pwy sydd, wel, pa Gymro fedri fforddio anghofio be ddigwyddodd yn Aberedw yn 1282 a holl hanes Llywelyn ein lliw olaf ar Brad a Afon a Cilmeri a yr Afon a Afon Irfon a phob peth. Felly, diolch i Tudur hefyd am y fideo. Da ni'n mynd i glywed i gerdd o gyfrol Cymru mewn hanner can cerdd Aberedw.
Aber Edw. I merch Edwy, wedi i ni ymweld yr afon ar oes iddi ei henw. Lle mae hi? I ble yr aeth? Fydd dynwyd o ddŵr yr afon hon. Dyfedyddion Gymraes yn sigl ei chanu tyner. I gofio am Llywelyn, am ei noson olaf yn sefyll yn ei chlew, yn Aber Edwy. Ie, efallai, ond go bryn. Y gair ei hun anhudodd, ei gynghanedd dawel, fel sisial sicr yr afon yn awr. Ac oedd drochi ynddi, llifais drwy dy fyd yn fwrlwm ysgan. A dyma ti iddi, dy draed seithmlwydd yn llamu a thasgu at ffynon dy enw, yn adfer i'r afon, yr hyn a dreiglodd y pentrefwyr ymaith yn Aber Edw. Dwy fraich fel dwy gangen fri, a dwy goes fel cyff derwen yn y dŵr. Ac fel erioed, mae'r yn Edwy yn rholio chwerthin. A rhyw eco draw, fel ar droed, o'r ogof ddi. Mae clywed llais bardd a lleisia hefyd ydy yn ychwanegu at le ac acen a miwsig a hyd yn oed sŵn y dŵr dydy'n creu awyrgylch. Felly diolch fawr iawn i Tudur am hwnna. Beth am y gyfrol mewn Alan? Sut bod hon yn wahanol i petai Mirion Davies Gwasgomer gynt wedi deud, os sgwennwch chi 100 o gerddi am lefydd yng Nghymru, sut ydych chi'n meddwl bysa hynny'n wahanol i fynd ati i ddewis cerddi oedd yn bod yn barod? Pe bod ni fy hun yn sgwennu nhw? Ie. Mi'n nes yma tebyg yn cyrraedd eich cerddi eraill. Mae yna nifer o leoedd yn fanno sydd wedi creu argraff arna i, lle dwi ar teulu wedi bod ar wyliau er enghraifft. Mae yna nifer o gerddi am leoedd yn fanno. Mae lot o'n nhw'n setan i Gymru, a rai yng Nghymru, wrth gwrs. Felly, swn i wedi ymateb i hynny, ond dyma be'r syniad nes i mewn i Meirion. A dwi'n mynd cymryd dim byd o ddiar Meirion o gwbl, ond fysa fe Gwasgomer ddim wedi'r rhagori ar y cynhyrchiad yma. Dim gobaith. Y gorau chi obeithio yn ogystal. Dim dwi'n yn difrio Gwasgomer o gwbl Gwasgomer, neu gwaith rhagorol trwy'r amser. Ond mae hon, a dwi'n ddylchgar iawn, oedd Iestyn yn sôn am y dylunio. Mae'r dyluniodd hefyd. Mae yna waith dylunio gwych ar y gyfrol. Mae pob rhwng pob dim, mae pob tudalen yn llenwi. Sim rhyw gorneli gwag yma thraw. Mae'n weithio'n berffaith yma. A nid yn bod y peth yn dacrus o feddwl, ond mae di amlygrwydd, chi'n meddwl? Dwi'n hapus iawn o'i. O'n i yn gobeithio cael beth gwahanol, yn ystod bod yna brif... Draws popeth, mae yna elfen, dyn ni sôn am elfen hanesyddol a daearyddol a llenyddol, ond mae yna elfen chwedlonol yma hefyd, mae yna nifer o gerddi Ceridwen a Llyn-Tegid a Cher y Tudur fan nawr a Beredwy. Mae yna straeon am Lywelyn yma, yn cael ei cofnodi, mae nhw'n yn y llyfr. A mae yna gwpled anhysbryd, mae pobl Aberedwy wedi cael enw drwg, wrth gwrs, Bradwyr Aberedwy yn cael ei galw. A mae yna gwpled gwych ddigwyr, anhysbryd, diau brad Aberedwy fydd mewn cots a rhedor wy. Wedyn mae'r enghraifft arall o'r cof yn cadw beth anffodus fod y brad wedi stori ydy'r brad, ond wrth gwrs wedi glynu wrth y lle. Sy'n sail hanesyddol o gwbl iddi. A petai chi'n gorfod rydych pen ar y bloc fan Alan a dweud pa un ydy'ch hoff lun chi? Neu'r llun mwyaf anisgwl, neu oedd Iestyn wedi gallu eich synnu chi efo rhyw lun anisgwl. Pa un fysa hwnnw? Mae Iestyn wedi synnu gyda pob llun am hyn, am bod nhw'n onest.
Dwi'n edrych yna mae pob lle mae naill yn dilyn y llall. Mae'r llun sy'n cydfynd â Cherdd Gerall Cilmeri yn drawiadol tu hwnt. Oherwydd nid y gofeb foel sy'n gwneud chi fyna, ond yr heilwen yn disgleirio ar y gofeb. A ryw goleini'r tu ôl iddi twyllo yn y blaen. Ond yw bod hwnna'n dramatig iawn iawn. A bod y goleini yna, y tu cefn i'r gofeb yn dynodi gobaith ar gyfer y dyfodol. Felly mae hwnna'n wych, dwi'n meddwl. Chi'n barod i cyfeirio at yr Owen, yn Llandudno, ond yw hwnnw'n wych. Mae'n drawiadol trwy i gyd. Bod yn onest, o'n i'n hoffi hefyd yn fawr iawn. Y gaeaf, y llun sy'n mynd gyda y gaeaf yn Ninas Mawddwy, mae'r oerni, a'r llyfnder moel yn fanna, a'r llun sy'r ochr arall, yn cydfynd â llun tegid Bobby Jones, sy'n cael drawiadol iawn, dwi'n chwaraeus iawn. Hynny di, mae'r llun yna yn berffaith, rwy'n mynd i gweld y llun ar y sgrin, ond mae'n berffaith achos dwi'n meddwl Bobby ddim yn y lyn yn fan hyn sy'n trio bod yn fôr, a dydy ddim, a bod yn trio sleifio, bod yn rhan o'r mynyddoedd, a mae o. Mae'r mynyddoedd yn y dŵr. Mae o'n ennill i nod o'n llai. Mae hwnna'n llun trawiadol tu hwnt yn meddwl. A mae'n dweud, mae'n rhai yn nisnifer ydyn nhw. I'r gwrthwyneb o'n ar ochr arall y gwaith, Iestyn, sgynnoch chi hoff gerdd? Wel, da ni wedi crybwyll fy hoff gerdd, dwi'n meddwl, sef Coed Glyn Cynon. Ond hefyd, mae'n rhaid i fi ddweud, mae'n delanegol, dwi ddim yn mynd yn bell â chi allan o y geiriau moel da chi'n gweld, ond sef Llanfihangel dyn sylwi. Ac dwi'n hoff iawn ohono oherwydd rheswm personol, sef dwi'n dŵad o'r ardal yna, ac ers talwm, oeddech chi'n methu mynd at yr eglwys, da chi'n gwybod cerdded ar draws cae, ac oedd ddim yn hawdd mynd. Wedyn, ochr draw i fanna, mae gennych chi'r môr, maen nhw'n sôn am y môr a'r tonnau yn creu sŵn mawr yna, hen chwareli lawr ffordd yna. A fy nheulu fi, neu rhai o'n oedd yn byw i lawr ffordd yna. Ond be oeddwn i ddim wedi sylweddoli tan yn chydig cyn tynnu'r llun yma, bod chwaer Hynaf yn Had, mi farwodd hi'n 15 oed o'r TB, oedd wedi mynd i weini i ffarm yn y belfan yna. A mae hi wedi chladdu yn fanna, yn y fynwent yna. Ac mae'r lle mwyaf tawel, bendigedig, allech chi ddychmygu gorwedd felly. Ac felly oedd hynna'n brofiad i mi fynd i dynnu'r llun yna. A trwy rhyw lwc, ddech chi'n sôn am y tywydd ac yn o blaen, ond mae'r blodau ag ati oedd yn tyfu ar y gwrychoedd yn digwydd ffitio'r gerdd hefyd, ond ffliwc oedd hynny. Da iawn, wel da ni wedi cyrraedd Sir Fôn yn ôl rwsyd mewn rhyw gylch o daith o gwmpas Cymru. Diolch yn fawr iawn i chi Alan ac i chi Iestyn am drafod mor ddiddorol a phersonol ac agos ata chi. Da ni yn gobeithio bydd powb yn rhithro i brynu y gyfrol. A nid un copi yn unig, mae dolyg yn dod dydy fel maen nhw'n atgoffa ni. 11 punt a 95 o giniogad i pris y gyfrol yma. Clawr meddal, cyhoeddiadau barddas yn cyhoeddi, ac fel oedden ni'n sôn yn gynharach, mae yna ddewid, bydd siop Tir Gwryd, os byddwn ni'n cysylltu hefo nhw, yn gofyn yn garedig i Alan arwyddo copïa efo negas bersonol, negas da chi eisiau roed i rywun arbennig. Dim ond drwy gysylltu ar e-bost, ar e-bost ydy post@gwryd.cymru. Post@gwryd, gwryd.cymru. Neu maen nhw ar gael ar y ffôn o ben bore fory os da chi eisiau rhoi caniad iddyn nhw. Be mwy allwn ni ddeud de? Mae'n ffond blwyddyn a mwy o deithiau
ond mae'n llawer iawn mwy na hynny o ran darllen ac o ran mynd yn ôl a cael eto gadarnhad pam bo llefydd yn bwysig, nid i fynd i grwydro iddyn nhw, ond i wybod am yn hanes ni, am yn iaith ni, ac am yn holl hanes ni fel cenedl. Hyd yn oed pan dydy'r llefydd ddim yn bod yn swyddogol bellach, mae'r a mae'r hyn sydd yn oesol yn aros yn y llefydd yna. A dwi'n meddwl bod y lluniau a'r geiriau hefo'i gilydd yn cyfleu hynny. Teitl y gyfrol, unwaith eto, Cymru mewn hanner can cerdd. A diolch i Alaw Mai am ei gwaith yn barddas. Diolch i Gyngor Llyfrau Cymru. A diolch i chi gyd am ddod i'r lansiad rheithiol yma. Diolch hefyd i Alaw Gruffus, cydlynydd cyhoeddiadau barddas, am bob gwaith mae di wneud. A diolch unwaith eto i Anes Glyn ac i Tudur Hallam am eu cyfraniadau nhwtha. Mae yna gyfla ar y diwedd yma, os ydych chi isio gwneud sylw, neu ofyn cwestiwn. Dwi'n gwybod bod fi'n neidio ar eich pen chi wan, ond mae gennym ni ryw chydig funudau, ryw 3-4 munud nes bydd y cyfarfod ma'n dod i ben. Os ydych chi isio gwneud sylw neu isio gofyn rhywbeth na fydda rhywun disgwyl tan fory, mae'ch cyfle chi yma wan, a mi fydd Alaw yn hidlo unrhyw sylwadau fyddwch chi'n deipio yn y chat ac yn ei cyflwyno nhw. Fel arall, dwi'n diolch eto i'r ddau yn eich am eich cwmni heno yma, ac am wneud yng ngwaith i'n ofnadwy o hawdd. Diolch yn fawr Alan Llwyd a Iestyn Hughes. A drosodd ata chdi, Alaw. Diolch Karen am hynny. Diolch i Karen ac i Alan ac i Iestyn am noson ddifyr dros ben. Dwi wedi mwynhau yn arw. Dwi wedi cael y fraint o dderbyn y llyfr yn barod, a mae'n llyfr hyfryd iawn iawn. A dwi'n mynd i ddeud pwy sy'n mynd i gael y llyfr gen i dolyg yma, rhag ond bod nhw yma neu gen i llitfa, ond mae gen i'r restr. Felly diolch i chi. Does yna ddim rhyw lawer y gwestiynau, deud y gwir. Dwi'n meddwl bod pawb wedi mwynhau jyst eistedd nôl a gwrando, ynde. Mae yna un cwestiwn bach yn fama, ynde, Alan, wedi dod i mewn gan Gwyneth, sydd yn deud chwip o gyfrol, ond gai holi ar ôl rhyw eilyn a ddoli ei fionydd. Ble mae'r fenni? Wel, yna'n ffodus o rai chi wneud dewis. Gyda llaw, yna lawer mwy o gerrig chi'n dewis. Mae'n le i ail gyfrol a thrysau'r gyfrol ac yn y blaen. Ond rhaid mi fynd gyda bel gynnau. Wedyn, dwi ddim yn gwybod, mae yna leoedd heb gael eu cynnwys yn anffodus. Fel dwi'n dweud, rhaid mi ddewis yn hanner cant o gerddi, a o'n i'n mynd ar hewlan am y gerdd eu hunan, am y gysylltiadau'r gerdd, gysylltiadau diddorol ac yn y blaen, a trio cadw darlun cyflawn fel yna. Ymddiheiriadau am y fenni. Ond mae Sarah Louise Wheeler yn cynnig yn y chat yma. Sequel, meddai? Falle wir. Dilyniant yn fuan. Watch this space, fel maen nhw'n dweud. Ond mae yna lot o bobl yn dweud, David Pritchard, helo David, yn dweud llongyfarchiadau i bawb, Nes Gwilym yn diolch am sesiwn ddifyr iawn ac yn edrych ymlaen at weld y llyfr. Mae Sarah hefyd yn dweud, meddwl falle wneith hi drio i ddefnyddio i deithio amgylch Cymru. Mae hwnna'n syniad arbennig, yn dydi. A Bethan Davies, yn dweud diolch yn fawr, diolch i chi Bethan yn ymuno hefo ni. Mae Gwerfyl Jones, helo, yn dweud bod hi mor falch fod hi wedi ymuno efo'r sesiwn gyfoethog yma. Mae'n amlwg yn drysor o gyfrol. A mae Tudur Hallam yn dweud, Mam a Dad, gesiwch beth ydych chi'n cael fel anrhegdolig. Felly, ie, mae yna llu o negeseuon yn eich llongyfarchu ac yn diolch am y gyfrol ac am y noson. Felly, dyna ni. Diolch o galon i chi. Mi fedrwch chi ddeud wrthych cyfeillion a'ch teuluoedd os nad oedden nhw'n gallu bod yna hefo ni yma, dydyn ni hefo ni heno. Mi fydd y lansiad yma ar YouTube o fori ymlaen ar sianel YouTube Barddas. Felly, dyna ni. Diolch o galon i chi gyd. Diolch yn fawr.